Henny Barba Barbolina toch? Barbolina man, e bo di. Nos Bon bini, Kunuku. Nos Kunuku. Natural Farm. Natural Farm. Danki, Bon bini. danki, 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 danki. Um, mi ta ansioso pa wak. Mi Sí. por warda, mi por warda. Laga Kon nos. nos ta kuminsá? Laga nos kana, nos ta kana bai den mas kaminda nos ta planta den tera. Segun nos ta kanta mi ta splika bo kon e kos ta di set up. Let's Bon. go! Bon bini den Ban Hofi ku Tony. Sí. Cuéntame, Sí, ke men di, nos kunuku. For di e proceso, for di comienso ke men prepara e tera, nos no usa nada sintetico, tur cos ta abono organico. Nos ta usa simia, enter e proceso di planta ora yega ku bo tin problema ku bestia of problema ku malesa dje mata, nos ta usa cosnan organico of natural. Pa kombatí i koregí e problema. Sí, ke men di ora e mata tin su, esta bunita, mira aki. Ora e mata tin su problema, e tin su pest, su bestia, Sí, su nos, pispis. nos ta usa kosnan natural, orgániko pa kombatí òf pa koregí e problema. Nos ta bin bèk riba e parti aki? Sí, sí, nos ta bin bèk aki nan. Nos ta, nos ta bayendo aki nan? Awor aki nos ta bai bai palu. Lo bo E waya eksperensiá kan nechi kòrtá aki so. un fresku tremendo. Oh my gosh, esta bunita. Akinan boso ta sinta, aki Sí, sí, akinan tin gatherings, tin bida bar ei. Bo por pone diferente aktividat. Hopi vakansi plan den e periodo ku a kabi pasa aki a tuma lugar chakinan. Anto ora bo chega mi vakansi plan bo ta siña nan? Mi ta siña nan tur ta bai ku un planchi kas pasobra mi ta kere den siña un kos anto bo no por bai sigui praktik'é. Juist! Ke ben manera bo kaba di haña tur e teoria di kon ta planta bo ta e muchanan tin un mes aki bou nan ta planta nan mata nan ta planta zowel den tera Ku e un snoma grandi mi ta laga nan planta den ariba awa. Hopi teknik tin awor aki pa planta. Exacto, pasobra aki nan nos ta specialisa den planta riba awa, ke men zowel hydroponics ku aquaponics, aquaponics mas tantu, ke men muchanan mas grandi ku por comprende kiko de ke se trata, nos ta laga nan bai ku un baki chikitu ku nan mata planta riba awa. Mi ta hopi interesa, ban mustra mi bo ofi. Si, laga nos kuminsa ku e parti ku nos ta planta den tera. Den tera. Si. Nos tin manera un. Bo ta mira bo ta usa asa zeil tambe. Si, si. Nos tin diferente teknik pa nos kombatí e onkruid. Ki nos tin akinan? Si, akinan nos tin un plòt di ongeveer 1500 vierkante meter, 40 kanal. Pa kuminsá nos no ta plant'é den un tiru, pasobra nos ta purba na konsientisá tur hendenan ku bin akinan ku bo tin ku planta den den periodo di moda ku henter aña bo tin produkshon. Produkshon, bo tin Pasobra ku nos ke, rotation. eksakto, ku nos ke bai kompetí òf. Pusha import afo, Afo anto nos produci nos mes, bo mester tin produccion enter aña dor. Roté ki men pico por caba. Exacto, e mester ta constant. Ki men awor aki nos ta preparando e plot ayanan, bo ta mira un duk Plastic ey. blanco ariba, preto abou. Juist. Esey ta pa cada be un onkruid, un simia sabí. Si. Ki men cada be ke haña vocht ke sali, e ta sali 50% so, e ta sali tur 50, 100%. Sobrá ta keda den tera. Sobrá ta keda den tera. Pero awor ki loke bo ta hasi ta, ora bo bo muhé ke haña vògt, ke sali 50%, e ta haña e zeil pretu, e ta muri di lus. Despues ta bolbe saka 50%. Asina bo ta lag'é tres, kuater siman, te ora e kaba i saka kasi tur simia. Anto ora bo a kaba, bo ta kita e zeil ei, manera awor ki nos ta prepara esei pa bai poti e zeil, nos ta pone zeil einan. Anto nos ta prepara esei pa planta. Pasobra awa no ta Anto asina, asina nos ta keda rote. Awa no ta diskriminá pasobra awa ta e ta duna energia E ta duna bida na e berdura i onkruid. Eksakto. E onkruid su sumia ta den tera kaba. Ke mende esei outomátikamente manera e haña e vògt e ta sali bien ariba. Anto kiko bo Anto kiko bo tin planta akinan? akinan nos ta planta diferente kultivo nan kombiná unu pa un kultivo protehá e otro. Anto pa dos, pa un bai robes, semper bo tin kosecha. Ke mende ku bo no ta planta laga no bisa entera e koki na giambo, pasobra si kambio bai robes, bo a pèrdè tur e kosecha. Ku pèst ku e giambo, bo a pèrdè tur. Akinan bo tin giambo, bo tin promente, bo tin kale, tomati, ayanan bo tin prementon, despues bo tin radijs, atrobe. Yambo? Ya, yambo su tras pika. Pika. Anto aki rato, aya pariba tin mas keme cosa so, promenton. Anto entre nan nos a kuminsa planta, bo ta mira nan, nan chikiau aki, nos a kuminsa planta yambo, konkomber chikitu. Anto komo bo ta muha? Bo ta muha via slang? Nos ta muha, tin un tanki aya nan shinishi. Si. Anto di e tanki shinishi nos ta muha via drip system. Den e manera. Di mas efisiente ku bo por muha. Pasobra bo muha kanal. Awor ki ku awa ta kayendo Eksakto. Na kas tambe nos skarsedat I pisá ku di bo awa. usa kanal bo ta gasta masha hopi mes Masha awa. mes. Anto e drip tape aki ta un speshal pasobra bo no mester pòmp. E ta traha riba preshon hopi bou. Ke men riba e altura dje tanki kaba bo ta haña esei riba zwaartekracht e ta muha e plòt kompleto pa bo. Ok. Bo komprende? Anto nos ta pone valva nos muha sekshon pa sekshon. Anto, anto nos a purba planta kosnan ku ta un tiki mas no komun. No komun. Nan a duna bo ehèmpel, radijs. Tur kos ta nase na Kòrsou? Hopi kos ta nase na Kòrsou. Hopi kos ta nase na Kòrsou. Radijs blanku, bo ta mira ei. Si. Dame wak mostra bo un grandi bo. Ok. E ta un mata wortel batata. No, un radijs esaki ta. Daikon radish esaki ta. Ok, ok. Daikon radish. Nan ta traha e keme sous ei kuné. Nan ta traha un sous, mi ta kòrda e nòmber awor aki, pero esaki ta daikon radish. No naba ta e bo simia no? Ami ta bestel mi simianan fo'i djafó, fo'i Merka. Fo'i Merka. Tin un tres kasnan ei, orgániko. Anto for di nan mi ta bestel mi simianan. Anto mi ta eksperimentá hopi ku e simianan pa mi wak kua ta esun ku ta bai mas mihó ku nos klima. Kiko ta hasi bo bida bon? Semper mi tabata sa si ku lo mi ker hasi algu pa mi mes, anto mi ta kere ku esei si ta e simia ku mi tata planta. Hende ta loke ta mi bida. Un bida bon ta rekerí algu spesífiko? Salú, anto e abilidat pa hasi e kosnan ku ta hasi bo felis. E trankilidat bo yawa ta e kos bo ta sinti bo riku tur momentu. Mi tata, el a semper siña nos ku si bo ke algu, bo mester tin disiplina pa bo logr'é. Pa mi bida ta bon i mi yunan ta bon. Sí, ta asina ta. Loke ta hasi bida bon ta na abo. Introduciendo Vidanova Life, cu producto nobo di pensioen individual, seguro di bida y mas. Bida ta bon. Sigur'é cu Vidanova Life. Anto kinan bo tin diferente sistema di planta. Bo tin sistema di goot. Esaki ta deep water column y nan e raisnan ta full den awa, ke bo tin un pump chikito di airo pa oxigena e awa. Anto esaki ta esun cu ta bay haci mas grandi, esaki ta yama un modified crack, laga mi mustra bo. E awa ta drenta pariba, anto aki nan e awa ta sali bay bek. Bo aki ta palo pero. Pero ta fura cu un zeil. Un zeil. Anto bo ta mira pa mi e crio di sangura mi ta laga e awa Sirkulá. Anto e riba tin e reis largunan aki ta e reisnan ku ta kome, anto esunnan mas ariba ta esunnan ku ta hasi ala rosea. Anto pasobra akinan meimei bo ta mira tin un espasio, anto e espasio ei ta zòrg pa oksigenashon. Ke men akinan bo no tin ki nodi pòmp airu. Anto anto dor ku awa sirkulá bo ta haña bo sangura. Bo ta haña bo sangura, si. Next. Anto nos ta trahando unu mas grandi ainda. Esaki ta Esaki ta e kuater tankinan aki. Akinan bo ta bay produci zowel pisca ku berdura. Aki den di pisca, si. Dame kuenta ki kuminda bo ta mira nan mesora. Ki tipo di pisca bo ta kere? Tilapia. Tilapia. Iri, iri, iri. Kuantu pisca bo tin den tanki aki? Aki den por tin un shen pisca aki. Ok. Pero e ta normal ora mi bezet e completo, aki cada tanki mester tin ongeveer tres shen pisca. Tres shen pisca? Si. Anto cada seis siman nos ta harvest un tanki pa pa bo por haña bende como pisca, tilapia, nos ta kis tilapia cora, anto den e baki grandi aki ta caminda nos ta brui nan. Ok, esaki ta e baby kamer dje piská nan. Esaki ta e baby kamer, si. Den tur e tankinan aki bo tin piská? Si. E Alma Rego, ki sa? Gustavo, aki nan bo debe mira nan. Mira kuantu tilapia. Wak e kòrá nan aki. Tilapia kòrá, mira kuantu iso. E waya te pasobra nan ta bula sali. No, esei ta pa kemiko. Pa nan bula sali, anto pa tin e para blankunan ta bin para lurnan. Oh, ya, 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 ya. Si, djaki nan, nan ta, nan ta brit nan den nan boka, nan ta saka nan, nan sali chikito asina aki. Si. Bo tin ku wak ora nan sali pa bo skèp nan mesora, anto nan ta, e idea ta pa nan pasa di pa aquarium, nan ta krese te un sentimeter, despues un sentimeter nan singa nan den un dje baki blankunan. Nan ta bira sinku sentimeter, anto di sinku sentimeter nos ta manda nan den un dje baki blaunan, e nan nan tin ku krese bira ongeveer un liber kla pa panchi, loke nos bisa. Kla pa panchi. Si. A nunda pa saka bo prome tilapia? Nunda bai bo prome piska? Ah, bo sa e prome nos a buska den un baki seka un señora na Vredenberg. Tur e kos ta keda bo mes henter e bo Sí, sí, tur e kos diseñá, pinta, konstruí, tur kos mi ta hasi. Awaseru ta ta tiki, pero. Tiki, ora e kai si nos ta kue tur. Tur, nada ta perdí. Sí, tur dak ku nos tin ta wòrdu kubrí ku plèstik, esakinan ainda no, pero ku bo mira su tras si esun si ta plèstik. Anto tur ta bin ku gout pa nos kolektá máksimo. Máksimo posibel. E awa ku a kai yanüari, pasobra awa ki ta basta tempu ku awa ser, e awa ku a kai, no yanüari, yanüari esta e kai, pero el a kai òktober, nos a keda te ku mart, aprel sin usa awa di di laga mi sa di Aqualectra, tur ta ta di e tankinan, pasobra mi tin kasi 120 kub na zwembad instalá. Amba! Sí. Aya banda, kiko bo tin? Sí, ayanan ta e sistema, akinan bo ta mira e sistema di aquaponics, ke men mesun sistema ta keda, bo tin e piskanan, su sistema di saka sushi solido, e biofilter ku ta kombertí den nutriente, anto despues e ta bai sum bek, bo tin un sistema ta sirkulá riba su mes, anto e baki blou patras, esei ta sirkulá riba e matanan. Por ciento ta sa como sushi. Su afval. Ok, su afval ta sushi solido cu sushi likido. Den e piedra nan ta filtra e sushi solido saca, anto den e piedra nan ta bebe dos tipo di bacteria cu ta converti e sushi likido den nutriente pa mata. Ok. Ta bay di amonia pa nitrat. Anto bo mata e ora ei ta usa e nutriente pa e krese, anto dus basically e ta saka e sushi fo'i den awa. E mata ta komel, e ta krese. Anto e awa ta bai limpi bek pa e pisina. E awa limpi e piská. Ke men e sistema ta drai rònt. Drai rònt. Bo ta haña un kombinashon. Ke piská nan aki? Si, si, si. Bo tin un kombinashon di piská ta yuda e mata ku kuminda, e mata ta yuda e piská ku awa limpi. Exacto. Bo komo ne? Anto e sistema aki ta e sistema e awa aki ta bai den tur e sistema aki? E ta pasa, esaki ta un sistema riba su mes, ke men bo ta haña ariba e awa tin un sifon ku kada bes ke baki yena ku awa e ta hasié bashí, despues via zwaartekracht e ta pasa bin den baki, akinan mesun sifena un bel sifon ta zòrg pa e awa bin ki bou, anto akinan tin un pòmp. E pòmp ta pòmp e awa bèk ariba. Ok. Ta un sistema ta sirkulá, si. Anto bo ta mira e matanan. Kiko bo tin planta akinan? Esaki ta yerba yole. Bo ta wak e riba awa, no tin tera. Anto bo ta mira tur e raisnan. Si, sa lo dushi. No, ne? Yerba di yole. Si. Anto ami tin una kas den tera, no ta bai ni dilanti ni patras. Si, esaki ta esun ku nan ta traha pesto kuné, e Italian large leaf. Akinan tur kos ta onbesproken, bo por hinka den boka mesora. Ok, bo trate kuné to? Pesto, te, Oh, si, si, bo ta pesto, trae si, si. den bo pizza, tur e kosnan. Si, bo sa bo. Akinan, unda nos ta akinan? Si, aki ta e nursery. Akinan nos ta kuminsá planta e saladanan. Ok, ok, ok. Plus nos ta hasi microgreens. Microgreens, esnan aki ta microgreens? Si, microgreens ta un, un, bo por laga kalke berdura, bo por, despues di un siman kresé, bo por kòrt'é komé. E berdura bo ta come blachi, anto e blachi ta smaak e e berdura. Mane esaki ta un radijs, e radijs blanco nos a saca, esaki ta mesun radijs ku bo purba e blachinan ta mesun smaak di radijs bo ta haña. Anto asina nos tin diferente smaak. Ongeveer un dies smaak ta bai den mezcla, mane esakinan un bes pa siman nos ta corta nan, nos ta bai supermercado. Anto pa e chef kòknan, nan ta preferé den baki chikí asin ya ku ta ora nan ta bai sirbié, e ora nan ta kòrt'é den kla. Chef kòknan sa bisa bo? Sí, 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 sí. Nos tin diferente kliente, diferente restaurant ku ta usa nos produktonan di Ki mira tin un merkado efonan ku. Sí, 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 tin un merkado efo sigur, sigur, pasobra si nan no haña nan lokal, nan tin ku aportá nan fe Hulanda. Anto atrobe ora nos papia di kalidat. Pero bo kita un mata fe su su rais, su proceso di decomposicion di putri ta start. Esaki ta bibu bibu, tur nutriente casi ta intacto. Mas largu e dura fei Europa bin Kòrsou òf Merka bin Kòrsou, mas e kalidat dje produkto ta baha. Ke mende, komo laga bo por esaki ta? Esaki ta esaki ta un radijs püs. Esaki ta microgreens yebriole. Yerba di oleo. Asina e tin diferente smak. Bo ta un genio, hermano. Bo ta un genio. Henny, nos ta kua parti awor ki di bo hofi? Bo sa esaki ta e hugelcultuur. Hugelcultuur ta un sistema atrobe di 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 e filosofia di permacultura meskos ku aquaponics. Aki bou nos a koba un buraku di un meter, kuater meter anchu, yen'é ku tronkon di palu ku sushi orgániko. Juist. Despues nos a tap'é ku tera bèk. Osea, e ta bai putri. Sí, segun ku e ta putri, e ta bira sponsig ei bou, e ta bira un reservorio di awa. Plus, segun ku e ta putri, e ta komposter, e matanan ta haña kuminda. Bo ta mira matanan ta krese masha saludabel, anto mi ta muha nan ku awa di 3000, 3500 microsiemens, ku ta hopi salu. Pero tòg bo ta mira ku tin hopi kos ta krese masha bon mes. Bo ta mira rúkula akinan masha bon mes. Rúkula, bo ta añadi un hopi salado. Sí, bo tin, nos tin seis diferente koló di warmus ta krese aki den. Einan nos tin kale, nos tin un bèd di kale mas patras, e dinosaur kale. Nos tin bieslook, nos laga purba e bieslook. Bieslook. E bieslook ta meskos ku Siboyo largu? Siboyo largu pero ku smak di konofló. Men tèst e. Anto akinan bo ta mira un kos ku hopi hende no sa di dje ku por krese na Kòrsou. E kos aki ta asperges. Asperges? Ata e asperges aki. Si. Tèst e. Kos aki bo ora bo herebé. No, no, no. Tèst e. Muchu dushi. Bo ta kere herebé ainda? Ta kla. Bo sa na unda ami a puntra over di asperges na Kòrsou? Pasobra dia mi kier kuminsá planta, e ta e un million dollar question foral e hóbennan tur ke sa yani. Sí. Kua ta e berdura mas karu? Ke mene, ora nos kuminsá planta. Asperges mes ta un hopi karu. Hopi karu. Sí, pasobra asperges bo ta plant'é un bia, e ta un mata ku un un bia bo ta plant'é, bo tin ku no plant'é mas. E mete keda bo ta keda kòrta. Kada seis luna e ta keda sali, manera e sali, bo tin kit'é manera esun awoi. Si bo lag'é, bo no kit'é, e ta bira yerba asina aki. E ta bira yerba asina aki. Sí. Oke, tur esaki ta Bon asperges. mane, anto. Bo tin diferente berdura ku tin bon preis. Manera si, pasobra esei ta e pregunta ku ku e million dollar question foral e hobennan kita fin mi trabou kuminsá planta e ta rendabel e kos ke ta rendabel na Kòrsou? Pasobra bo ta mira bo sistema hende ta mira bo sistema nos kunuku ta hopi grandi. Si, pero manera mi a bisa hoy bo tin kuminsá chikitu pasobra bo tin un invershon di hasi. Anto mas grandi e invershon mas tantu bo risiko ta. Pero ke men di bo bo bai robes, ke men ku bo krese poko poko bira grandi, e chèns bo bai robes ta hopi chikitu. Chikitu, pasobra Bo komprende? ba ba siña di bo foutnan. Ba siña di bo foutnan kaba, ke men e mal bo ta grandi ya kaba bo tin tur fout saká for di e sistema, bo sa presis kon tin ku hasi kos. Bo Kua kuminsá kua grandi bo tin si. chèns di ke ko bai robes bo ta bo ku problema ku banko pasobra bo a fia sèn anto bo no paga bèk. Bon dia. Ata meneer, e palu aki multifunshonal. E ta fet riba tur hèrmènt di Jonker Tuincentrum. Ata, ku si bo tin palu di fruta den bo kurai bo ke piki nan? Mi tin. Nos tin fruit picker. E fruit picker aki huntu ku e palu multifunshonal, mi ta kohe tur fruta, mester trapi mas. No mester di trapi. Ke men te ora bo tin dos man lengs, bo problema ta solushoná. Bati rumpuña, señora. Bo ke bisa mi ku un palu mi ta hasi Tur trabou. Tur trabou. Si e frutanan kai abou, fruit collector tambe tin. Fruit Pa bo piki collector. tur fruta, hasta mango. Hasta mango, ke meni e ta kue hasta fruta grandi. Sigur, sigur. Ta Yonka mes mi dumi e señora. Yonka ta bo solushon. Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Kuantu aña bo tin bezig ku nos kunuku? Mi ta ocho aña pa nuebe aña bezig kaba si. Ke meni un e e e Don mi a konseho. kuminsá ku un aquarium. Pa mi wak e ta bai, despues mi bai curso, bin bek, hasi un tiki mas grandi, un tiki mas grandi, te cu mi ta bezig ta traha. Ora e sistema grandi aki ta cla, nos ta papiando di 5000 cabes salada pa siman. 5000 cabes salada pa siman? Si, Wow, si. Aya banda ki ki salada bo tin? Aya, esai ta, esai ta uno cu ta drai caba, cu bo hasi hopi experiment pa mi bin a caba kinan. Maki purba e salada Si, si, si. drai? Mira aki man, Henny ta hopi salada bo tin. Si, si, si. Bo ta mira e crece masha bunita mes. Awor ki nos a pone fan e ta bai e kalor un tiki, anto e ta bai hopi bon, e ta robi. Tambe ta mesun sistema di aquaponics, e ta e tanki di piskai, e sistema di filter, tanki blou ta pa bo sirkula awa. Bo tin tres sistema, deep water column, kratki, anto ku akinan e thin film technique. Keme e awa ta kore abou, e matanan ta krese. E awa ta kore abou, e matanan ta krese. Si, e matanan ta kore. Mira aki. Henny, pa e hendenan ku ta wak no, bo no mester tin un espasio grandi na kas pa No, bo kuminsá. no, no. Pa bo kuminsá, ke ruimte ku bo tin no. E ruimte ku bo tin, bo ta kuminsá ku un sistema ta drai riba su mes. Si ku e ta bira grandi, bo ta keda ekspandé. Si, sigui ekspandé. Si, si. Kuminsá bo tin ku kuminsá. Kuminsá bo tin kuminsá. Kuminsá bo tin kuminsá. Ban wak ku Tony. Henny, kiko mi ta mirando aki? Bon, esaki ta futuro. Esaki ta future. Future, ora bo. Di plantamentu. Si, ora ora bo bai planta paden, indoor. Si. Bo ni solo. Ke men ora bo tin un dje komponente, bo no tin un dje komponentenan ku mata mester pa e krese. Ke men nan a diseñá e lusnan aki, awor ki ta led, ku ta manda presis e, entendí kayente? Presis e rayonan ku e mata mester. Ta crece ke men e mata e rayonan ku ta kenta pafó i kenta e e temperatura subi temperatura nan no tei bo tin solamente e e rayonan ku ta pone i bo ta mira e prome test a resulta ke salada nan a crece nechi nechi. Ata den baki di awa. Si, ke men esei ta traha mesun kos aki bou nan bo tin e baki awa e pomp ta pomp i manda riba djakinan e ta sali binkinan ba bin basha bek abou. Anto un kos aki un kos aki bo ta pas Si e ta pas e ta pas den bo kushina e ta pas e por bira un meubelstuk. Pa restaurant tambe e por ta interesante ku nan ta pone den restaurant anto nan ta piki nan kruiden den momento ku nan mester dje. E momento ku mester dje. Exacto, ke mas fresco no por ori. Mas fresco no por. Esaki ta echt letterlijk de future. Esaki ta de futuro. Anto laga mi sa ora bo bai indoor bo tin un par di voordeelnan hopi mas, bo por baha bo temperatura pasobra bo ta pone airco riba dje i tur e berduranan ku mester un temperatura un tiki mas friu tambe bo por kosecha na Kòrsou ori. Ta manera anto riba ta hasi meskos ku Europa no. Europa ku e tomati ku ta un kos tropikal plant'é na Hulanda anto awor ke nan ta hasi hopi mas efektivo ku nos. Pero ta un planta tropikal awor ke nos por bòltu e proseso. Nos tambe anto plant'é kinan tambe. Eksakto. Henny di nos kunuku meni bo a kue plantamentu bo te riba otro level. Si si nos ta hasié un sistema moderno. Pa e bira mas aktivo, mas efisiente, mas ekonómiko pa nos por hasi. Masha masha danki. Danki pa Brother, bo ta un genio. Mi por laga bisa, bo ta un genio. Bon pa Increíble. Pa pasa, mi mustra kiko nos ta bezig kuné. Ku Kòrsou tambe por. Sigur, sigur. Otro siman den Ban Hopi ku Tony. Oh my gosh! Bunita, mira aki. Mira ki bunita. Ki nos ta mirando akinan? Ki nos ta mirando? Akinan nos ta wak loke nos ta yama na boki pueblo akinan lolo biondo.